khe tongmanai, omo khe tongmanai je nugwi jara kubuni bosong borok bo hamjakgwi kintu abono support khaikha chwng abo nukjakha ba. Abagwino saimano je abono mane nischit wngwi saimano kwbaini omo hai. Sir, obo to sika, Golaghati o sir Manav Debbarma kwplai wngnai abo nischit. Sir, tei kok oro sina muchungo, aro total voter bwswk tongmani non ST, ST tei non ST bwswk tongmani tei nini ba nwng sak baithang Tipra Mothani candidate wngwi nini favour o bwswk rok vote casting wngkhana, amorokno kisa details chwngno sai khna rwdi sir. Abo emne to 43,000 voter. Chini borok chini 54% prai, 90% bo tabuk 54%. 54% tongo, bisingo 43,000 voter bisingo chini prai 23,000 chini ST voter chini. O jaga jara general means wanjwi bosongni prai 15,000 voter. Oro Muslim ni tongo prai 2,700 voter. Hwnkhe tai Manipuri voter tongo prai 1,200 moton voter. Hwnkhe tai Hindustan hinwi tongo. Borok prai 600 theke 600 moton voter tongo. Tamo hai. Hwnkhe oroni bisingo to besirbhag to tabuk Tiprasa ba Muslim abono nukha. Prai 80% no tini yang digi phayan hinwi uansugo. Omo hai do. Ayang general area ni bo kisu percent yang phainai hinwi uansugo. General belo bwswk percent phaimanno sir, mane just kisa idea ba songkha. Ano to general area ni 20-25% do phainai. Jodi no chini borok bo general area tongo, Muslim tongo, o onujai hwnkhe to prai 30 ba 40% phainai. Ar jodi general je kubuni bosongni borok no romkhe wngwi mano 25%, 20 ba 25%. Tei chini borok bai Muslim ba Manipuri tongo, abo onujai hwnkhe 30 to 40% motamuti manai, yang digi phainai hinma tongo. Abo to percentage o thangkha sir, hwnkhe Tipra Mothani favour o casting total bwswk rok wngkha sir, abo kisa. Eto saka yang area to prai 80%. 80%. 80%. Aka, tei kisa kok sir, nini protidondita, nini oro to char jona bachanai rok tongo, CPM, tei Republic, tamo hwnwi Republic Party of India hinwi bo tongphiro, nini dol wngna wngkhana. Hwnkhe BJP. Nini samlalai yakha bo nini, nwng bai je main nini enemy, ba nwng bai je contest, bo party ni wngkhana? Actually, tamo sanai, ang nijini election ni campaign ni bagwi nogo nogo para para habwi o. Kintu bo party bahai khai abo tang naikon liya. Maximum nukha kunu party no mane meeting khai phuru bono ekta party office na flag na ekta awimung khaimani omo hai nukjakya. Hwnkhe aboino tabuk samno romnai, kunu ekta idea kwrwi tangkhe bongno sapai chwng bathai tongo, abo chwng naimaliya, tangkhe nogo nogo habwi chwng awai khaini abo se chwng tong tonglai, pailai tonglai. Sir, mane nini pore ta, mane nini pore ang bujinai naima khe nini pore jeta batanjani bisingo sabo tongwi man, mane nini pore ta. Oro to ang nukjakliya ta, samno romsinai, ang feel khaina jaga to duino part, duita wato je party ang nukya, feel khaina rok. Hwnkhe ang tabuk samno saisinai. Hwnkhe ang bo khub nok nok program ba lukurok thani thangwi tongwi abo bai pailaiya tongo time ni makeup khaina bagwi. Hwnkhe abo no tei naikoljakliya. Tei kisa kok sir, Nirbachon Commissioner ni bwkhaktwi to srai srai khe saklaijak ta, taklaini 2023 ni 16 tarik je February ni Bidhan Sabha ni je election. O election pura zero violence poll khlainai hwnwi samani. Abo bwswk jora twi samungo nangkha ebong tini jorao bachaui daharwi naikha hinkhe chwng yang ya khe yang kwrwng kwrwng jagao tabukbo rajnoitik no kitingwi violence nugwino tongkho. Rajnoitik hingsa, protihingsa omo hai chwng nugwino tongkho. Nini Golaghati kendro o le bwswk jora twi free and fair wngkhana, vote no kitingwi abono kisa Tongmani dino to omo hai kuno polling center o omo hai gotona khe to khwnai gota gota. Kuno omo hai kwrwi, kintu nukha je EVM no twi kisa disturb nukha. Kwbangma area o EVM samung khaiya, abo twi onek leri 10ta, 10:30, 11ta bo vote mana kha ani Golaghati area o. Hwnkhe abo bani vote nano bo leri sengkha kun sunu 10ta baji komai center bo tongo. 9ta wngkha komai center bo tongo, line kwbangma. Omo khe nukha komai kotima to kwrwi, tabuk kintu nukha election pore Golaghati ni aphano kwbangma kwbangma jaga rogo kwbangma violence omo hai khe tongo. Kintu yang area to chwng nukya je Golaghati o peaceful no ekta tongmani wngkha abo sai mano. Sir, hapango coalition government o form khaina nangsinai, je tabukni poristiti o bachaui nasigwi naikhe abo hai khe buji. Hwnkhe o jaga o Tipra Mothani tamo role tong? Jehetu Tipra Mothani no compromise kaisa je demand, abo Greater Tipraland. Jehetu abo writing o mayani bagwi no tabuk single jani jani bachalai, kunu alliance o thangliya. Hwnkhe tabuk je poristiti o naharwi naikha hwnkhe coalition government sara oro form khlainani moton keboni thani o khomota kwrwi, coalition government se form khanani nangnai. Hwnkhe abono naharwi Tipra Mothani bwswk tamo role wngwi man, abo kisa sina muchungo. Abo to result nungma pore bu condition soikha, ja ja bu position o tong. Abo naijaknai. Naiya pore to joto siddhanto to party khainai, o bisingo Maharaj tam siddhanto na. Ono je thani Maharaj je siddhanto na, abono wngnai. Abo seni abo sini pula ta age result 2 tarik tamo position o phai bu party abo pore naijaknai. Abo Maharaj je siddhanto na bo, abo wngnai. Sir, tabuk ang swngna muchungo Tipra Motha koita seat tubui kwplai wngwi manno? Abono kisa sai. Mo, tabuk to 42ta seat jaga no bachakha. O bisingo to nukha je, nukha, motamuti khobor nai nani kwbangma jaga no sini ekta kaham. Hwnkhe oro to 42ta bisingo to maximum seat no kwplai wngnai hinwi uansugo. ST o koita phainai sir? ST to 20ta jaga to 20ta seat positive. Ar HC je reserve seat rwma position positive. Hwnkhe abono semi o hai tong mano je 42 jaga major seat phaiwi, saichung chai mani jaga o hai tong mano. Tao tao position o tongo. Tamo khe jotono kubuni bosong borok bo abono chajagwi kwbangma borok support khaikha. Aboino o kokno ang sai manta. Kwbangma kubuni bosong borok rok bo jemon AC reserve. AC reserve to kaisa regional party hwnkhe basi rwmaya. Hwnkhe Surma hai jaga rogo by election kisa bai chemkha. Hwnkhe oro to chwng ekta kwbangma margin bai chwng pass wngnani lama tongo. Omo hai jaga tongo hwnkhe kwbangma jaga chini Kakrabon, omo hai rogo chini Telemura rogo chini nukha kaham. Hwnkhe omo hai rok Boxanagar rok, omo hai rok kaham tongo. Hwnkhe to AC reserve bade to kwbangma seat o sini phainai lama tong, means to ekta saichung no. Mane phainai jak omo hai lama wng tong. Je tabuk koita phainai to seni ya. Major seat no chini 42 ni bisingo maximum seat no phainai. 31 plus wngnai ta, 31. Omo hai plus, omo hai je tabuk lukurok samo mote. Lukurok je area ni je voters rok ba lukurok sao. Oro aswk khe hamkha. Jotono Tipra Mothano naikha, tang nai hwnkhe tini Maharaj, tini Tipra Motha phaimani yagulo ekta tongthotok, mane kunu gondogol yaui shanti poribesh tu phaikha. Omo kheno party, o party ni phaikhe Maharaj no phaikha khe ekta shanti poribesh naithok tongwi mano hinwi ekta Tripura basi joto uansukgwi o siddhanto nakha hinwi uansukha. Okay. Thik ase. Acha, tei kisa kok sir. Kwbangma sinai nuknai ya khe ba rajnitibid borok rokni khukti rogo sana khwnaio. Phainai 2024 hwnkhe to Lok Sabha nirbachon wngnai. O Lok Sabha nirbachon ni first step hisabe, first step hisabe Tripura no wngkha chongnai. O Tripura o BJP je saklai phano borok oro kaham result khlaina nangnai. Abono twi tamo sanai. Nini mote abo bahai khe deng? 24 o kam khainani phano tabuk age Twitter-o je jagano pora se o step najaknai, bo to uansugwi tongo. Jodi se step khaini khe Bidhan Sabha kaham result nangnai, ba sorkar phainangnai. Kintu 2 tarik abo pono manai, bo jate borok 2024 o tongmani bahai khaiman. 2 tarik pore clear wng thangnai bele, bo je bo position o tongnai. Kha lukurok wngma mwkhang phiyokjak. 2018 je bebe tongsogwi je lukurok support khai bono tukha. Kintu joto lukurokno kintu besibak lukurokno kintu mwkhang phiyokjak. Bota wngli hinwi sajak. Abo nuknai abo 2 tarik result. Okay. 2 tarik result pore saimanai. Okay. Sir, ang khe EVM ni kok kisa saka ba, EVM no twi bwswk jora twi safe and security tong ba, lukurok kwbangma bwkhao kirima hapjak, EVM da churi wngno, hack da khaijakno, hijack da khaijak, obtwirok kwbangma podre pod ekta borokno bwkha doubt. O doubt ni mungsa kisa clear khe lukurokno sakhe sir. Abo to thik tongo, abo to salaio nugo, kwbangma social media o nugo, kintu bujo tei khaina abo to siya. Tobono chini mansak, strong room o jesa mansak, party ni worker, chini warrior rok, abono mwrwgwi tongo, nai tongo, jate kuno ekta kebo sujuk maya twi. Kebo chwng naikolwi nainani setogwi ma tongnai, jate omo hai wngya twi. Okay. Hajar o jaga rogo bo kebo mungsa khai manglak. Okay. Oh, hambai. Sir, tei kisa last di, 2nd March, 2nd March o jokhon election ni jeta counting, gorona wngnani. A salo chini Sir Manav Debbarma jeta Sotro Golaghati o kwplai khe MLA hinwi tongo. Chwng phainai ba Komala kanwi ta. First of all, nwng MLA wngwi phaimani pore yagulo nini area o nwng puila tamo samungno tangnani eba nwng bo samungno priority rikho first? Lukurok uansukmani mote no wngkha khe, kwplai wngkha khe, nukha Golaghati o kunu mungsa kebo MLA thangma pore paimanliya. Lukurok je nangmani, je nangkukmani, jeta kebo khaimaya kok kwbangma tongo. Nukha puila major no puila kwbangma tongo. Hwnphani no puila ang romkha lama. Prottek lama para o thangnani lama ekdom belai khe hamya. Okay. Aborok ba twi kaham khe manwngya, kwbangma gisti khai tongo, tini bai gisti khaimaya. Mane lukurok puila je nangmani abo rwjaknai. Abono rwjaknai ang khe tongnai. Hwnkhe lukurok kok sai tam nang nongni o area. Abo kok onujai no samung khaijaknai. Okay. Last paithago mano swngsinai sir, nini Sotro Golaghati kendroni lukurokno tei joto hasteni lukurokno nwng o kutung kutung situation ni jorao, rajnoitik hingsa protihingsa wngwi tonglaimani, violence wngwi tonglaimani jorao nwng tamo kok kwcharna muchung last? Abono sana muchungo lukurok, nong nainai khe tongthokdi, kaham poribesh tubudi, buini kani khnaui yang yang, khunu naiwi, kok naiwi bahai khe lukurok bai kaham khe tongman, hamjakmung tongman, abo tongnai hinwi ang kok kwbangma muchungo. Kemni gujok kok tanadi, ekta elaka o shanti poribesh kaham khe nwng bai ang halok kaham khe tongna bagwi tonglai di hinwi ang joto 17 nong Golaghati tai joto Tripura basino kokno kwchangno muchungo. Belai belai khe hambai sir, awai kokrok chwng sana tongmani channel no aswk jora kaham rwmani. Hambai. Next tei waisa sir nwng bai kok kwchang sina. Thik ase da. O kok kwchangno tini kok last pa. Bai.